Halo guys, balik ke channel gua KS. Pada kali ini gua akan nge-review keyboard baru yang gua beli, yaitu Ajax AK820 Pro ya. Ini ada versi Pro-nya sama ada versi biasa. Kalau yang versi biasa itu dia cuma ada satu tipe koneksi, yaitu kabel. Sedangkan yang versi Pro ini udah ada 3 versi koneksi, yaitu kabel, Bluetooth, dan dongle ya. Ini dongle-nya ada di belakang sini. Dia juga punya buat ninggiin kaki ya. Terus ini bisa buat Windows sama Mac juga. Di sini kalian bisa pilih. Kalau yang tengah ini mati, kalian bisa pilih untuk yang kiri Bluetooth atau yang kanan yang dongle ya. Ini gue pakai yang dongle. Oke. Nah, di kemasannya itu bentuknya tuh seperti ini ya. Kemasannya bentuknya seperti ini. Di dalamnya itu kalian bakal dalamnya sih nggak ada apa-apa ya, cuma ya bungkusannya doang, kartu garansi, pastikan. Terus kalian dapat ini cover buat di keyboardnya. Cover gini nih, cover plastik buat di keyboardnya kayak gini. Terus sama dapat keycaps dan switch puller yang udah gabung gini ya. Ini gue bakal coba nyalain pakai dongle. Gue coba nyalain dulu. Kalian bisa lihat di sini ada screen, ada knob. Nah, seperti itu dia kalau nyala. Di sini kalau kalian bisa lihat di sini ada indikator apa namanya? Ada tanggal, ada baterai, ada jam. Terus di bawahnya lagi ada icon-icon kecil. Kelihatan nggak? Nah, ini yang paling kiri itu tanda kalau kita Windows atau Mac. Yang kanan ini gambar dongle ya. Yang kiri ini, yang kanannya lagi buat ngunci tombol Windows. Kanannya lagi caps lock. Yang satu ini gue lupa apa, tapi ada di buku garansinya itu, sekalian ada buku panduan. Kalau kalian mau cari tahu, kalian tinggal baca-baca aja. Terus untuk warna ini udah RGB. Kalau kalian mau ganti, kalian bisa FN. Terus yang ini ganti mode-modenya ya, kayak gini. Dia ada 20 model warna ya. Cuma biasa gue pakai yang kayak tadi, yang basic. Tuh dia ada banyak banget. Ya kurang lebih gitu. Tampilannya seperti ini ya. Untuk bodinya ini full plastik ya semuanya. Sampai PCB-nya dan dalamnya juga semua plastik, nggak pakai aluminium, karena ya harganya juga menurut gue cukup terjangkau sih. Ini gue dapet di harga 800.000, tapi biasanya di online shop ada 850, tergantung juga sih, beda-beda. Tapi kisarannya tuh 750 sampai 850.000 ya. Dan untuk harga segitu menurut gue ini udah bener-bener oke banget ya. Soalnya ini keyboard pre-built, tapi kalau kalian pakai itu rasanya tuh udah kayak keyboard yang udah di mod. Bener-bener enak banget. Ini kalian bener nggak usah di mod lagi, pakai yang standar aja itu udah enak banget. Ini ukurannya 65%, udah ada knobnya, udah ada layarnya juga LCD-nya. Jadi ya enak banget. Untuk tes suaranya kurang lebih seperti ini.
Nah, kalian dengar sendiri itu bahkan di keyboardnya aja menurut gue rattle-nya udah bener dikit banget, bahkan bisa dibilang nggak ada sih. Untuk orang awam kayaknya nggak bakal kedengaran rattle-nya sih. Ini bener-bener udah mulus banget. Untuk di harga 800 ribuan ini bener-bener worth it banget sih. Kalian gak usah mau tahu apa, ini udah enak banget. Juga ada knob-nya ya. Nah ini untuk keyboard ini tuh dia ada dua tipe switch. Itu ada, kalau di mereka namanya tuh yang pertama flying fish, dan yang kedua itu yang gue punya ini tipe GIF. Yang perbedaannya tipe GIF ini lebih berat ya untuk tombol switchnya, dan yang flying GIF itu lebih enteng. Jadi untuk kalian tipe GIF ini kalau kalian pencet itu daya dorong baliknya itu lebih gede gitu daripada yang flying fish. Soalnya flying fish tuh lebih enteng. Nah, gue tuh lebih suka yang agak-agak berat-berat dikit daripada yang terlalu enteng. Jadi gue bilang GIF, dan ya gue gak nyesel sama sekali sih. Ini GIF bener-bener bagus banget yang tipe GIF. Untuk warnanya tuh ada 3. Ini gue ambil yang Starry Night. Dia juga penamaan warna juga bagus-bagus. Ada Starry Night yaitu yang hitam ini, ada yang putih, dan ada yang hijau kalau nggak salah. Kalian bisa cek aja langsung ke Allshop ya, ke e-commerce. Kalian bisa cek ada warna apa aja. Nah gue ngambil yang hitam dan switch yang GIF gitu. Nah kita langsung aja ke ini nggak sih, ke typing test. Kita langsung aja ke typing test buat dengerin suaranya kalau lagi typing. Oke, langsung ke typing test. Nah oke, itu dia typing testnya. Menurut kalian gimana? Menurut gue ini keyboard terbaik yang pernah gue punya sih. Untuk di harga segini tuh bener-bener worth it banget. Uang kalian tuh 800 ribu dapat keyboard yang kayak gini, yang udah rasanya tuh udah bener-bener di mode banget gitu. Walaupun ini bawaan pabrik tapi bener-bener enak banget. Kalau kalian ada yang tahu merek Adjust ini, emang keyboard pre-build-nya emang bagus banget sih. Rasanya udah kayak mod, jadi nggak perlu diapa-apain lagi. Bener-bener udah beli tinggal pakai, dan kalian bakal puas banget sih. Oke, segitu aja video review dari gua. Semoga cukup membantu kalian buat yang lagi nyari keyboard. Dan ini salah satu keyboard dari komen buat kalian yang lagi nyari keyboard. Ya, oke. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye-bye.